Shwmae sydd âch chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n yn saff yn iach. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Ac fel arfer, rydyn yn barhau gyda'r datblygiad o'r wefan app, GemStoriAp, oddi wrth yr fideo olaf, ac dim ond i atgoffa eich hunain, oddi wrth y sefyllfa yn y fideo olaf, pan mae y defnyddiwr wedi cyrraedd at yr gyfnod olaf o'r wefan app hwn, sef pan mae'n ein clicio ar y botwm chlarwyddo i lachryddo y destun oedd wedi ei mewnbynwyd i ffurfio y brawddegau oddi wrth yr geriau newydd. Mae'r hyn yn llenwi y dodiad i mewn yn yr leol y storfa sydd yn galw XSA defnyddiwyd. Fel taw ar yr ail tro, y mae nhw'n yn dechrau ar yr tudalen gyntaf unwaith eto. Fe ysgoio yr wefan app yn dewisio yr unwedd geriau defnyddiwyd o'r blaen, ond yn ytrach y dewisio geriau newydd oddi wrth yr adnodd data. Oherwydd mae'r rhestr o geriau neu mynegau i'r geriau eu cynnal yn yr gwrthrych JavaScript yn yr leol y storfa yn y poriwr. Mae'n angen rhywsut i rhoddi y data hyn yn ôl i'r cod PHP sydd yn bodoli allan o'r poriwr ar yr gwenwyr ar y rhwngrid. Felly, os rydyn eisiau i ddeall sut i roddi yr gwerth oddi wrth yr amrywolyn oddi wrth JavaScript i mewn i'r amrywolyn yn PHP, mae angen i ddeall yr adeiladaeth rhwng yr haenau gwahanol o'r ieithoedd yn yr app wefan. Ar y darllen yma, mae'n arddangos y berthynas rhwng yr ieithoedd gwahanol cynhwysyd yn yr app wefan. Mae'r iaith PHP yn cael ei dehonglwyd ac yn ei rhedeg ar yr cyfrifiadur gwenwyr, ac mae'r iaith neu cod torddiad JavaScript, XSS ac HTML yn cael ei dehonglwyd a rhedwyd ar yr poriwr sydd ar yr cyfrifiadur leol ar gyfer y defnyddwr. Pan dwi'n yn deblygu y meddalwedd ar gyfer y PHP ar fy'r nghyfrifiadur leol, dwi'n yn gallu gwneud hyn achos mae gyda mi y meddalwedd angenrheidiol i redeg y gwasanaeth gwenwyr ar fy nghyfrifiadur, ac ar y foment mae'r enw o'r gwasanaeth hon yn galw y patche, ond dwi'n yn gallu defnyddio meddalwedd eraill yn debygol sydd yn gallu gwneud yr un peth ar gyfer yr cod tarddiad PHP i rhoddi rhyw gwerth oddi wrth yr amrywolyn PHP i mewn i'r amrywolyn yn yr cod tarddiad JavaScript. Mae'n unig cynhawsed ag i ysbynnu y gwerth hyn fel gwerth llythrennol yn yr ymateb i'r poriwr, ond os ydyn ni eisiau i rhoddi rhyw gwerth oddi wrth yr amrywolyn JavaScript i mewn i'r amrywolyn PHP, mae'n angen i'r poriwr i danfon y gwerth yma fel data yn ei erbyn trwy'r yr gorchymyn danfon neu cyrchu neu trwy'r protocol Ajax i'r gwenwyr a trwy'r parametr neu amrywolyn yn yr erbyn fe all yr cod tarddiad yn y PHP defnyddio y gwerth fel data. Felly, gyda'r rhestr o'r rhifau hunaniaeth ar gyfer yr geriau defnyddiwyd, mae'n angen i ni i danfon y data hyn fel parametr neu amrywolyn yn yr erbyn oddi wrth yr poriwr i'r gwenwyr fel y derbyno y dudalen PHP ar y gwenwyr y data hyn, ac wedyn y gallo dewis y geriau oddi wrth yr adnodd data sydd ddim yn bodoli yn yr rhestr hyn. Ac rydyn ni'n gallu gwneud hyn trwy'r arwyddo yr dudalen gyntaf yn hunan symudol neu hunan weithredol, trwy'r ffwythiant yn JavaScript
sydd yn galw gosod amseru mas, ac dwi'n yn gallu atodi y manylion hyn yn yr doddiad cyntaf yn y rhestr o beth i'w wneud fel hyn. Fan yma mae'r atodiad yn dweud trwy'r gosod amseru mas i ailwytho y cyntaf dudalen fel y rhoddo y data XSA defnyddiwyd i'r PHP fel y dyweso y cod PHP y geiriau nesaf oddi wrth ag a data. Ar gyfer hyn, mae'r angen yr app i dechrau nid ar yr dudalen oddi wrth yr amsymeg gyda'r math cam1 yn y cyfeiriad, ond mae'n angen i ni i creu cyfnod cyn hynny i gerchu yr data yn yr XSA defnyddiwyd oddi wrth yr leol ystyrfa i mewn i'r amrywolyn JavaScript, ac wedyn i danfon hyn i'r PHP ar yr gwenwr, ac wedyn ar gyfer y poriwr a'r cod JavaScript i derbyn yr allblyniad o'r PHP ar y gwenwr, sydd oherwydd y data danfonwyd oddi wrth yr cyntaf dudalen newydd oddi wrth y poriwr, na'r yn gallu allbynnu y geiriau newydd allan o'r geiriau yn y rhestr yn y data oddi wrth XSA defnyddiwyd, fel hyn. Yn gyntaf mae angen i droi y gyntaf dudalen i fod yn cam diddym yn y trychna cam 1, fel hyn. Nawr, os rydyn yn llawn datblygu y cyntaf dudalen, mae'r hyn yn arddangos. Sef an ether i'r dyddiad ar amser, mae'r dudalen yn gwag, oherwydd mae'r llun yn allblyniad $LHTML_str yn gwag yn yr amresmeg ar gyfer yr parametr math yn wag neu penodwyd i cam ddim. Felly, rydyn ni'n gallu mynosod rhyw fath o neges fel yn llawr rithol, fel hyn. Nawr, os rydyn yn llawn datblygu fel hyn, mae'r dudalen yn dweud yn llawrithol atolwg arhoswch. Wedyn, rydyn ni'n gallu mewnnosod y cod JavaScript i hunan symudol neu hunan weithredol yn aildwytho y dudalen fel hyn. Ar yr cylnell 50, mae'r cod PHP yn allbynnu y cod ar gyfer yr mewn yn y tagiau sgript. Rydyn ni'n yn defnyddio y pwylliant JavaScript i osod yr amseru mas, ac mae'r hyn yn galw ar y pwylliant mewnol wedi ysbaid o 200 milieiliad, ac wedi'r ysbaid hyn, mae'n hunan symudol neu hunan weithredol newid yr lleoliad o'r gwrthrych ffenestr i'r cyfeiriad newydd hyn sydd yr un dudalen index.php, ond nawr gyda'r parametr math yn cyfartalu i cam 1 ac hefyd gyda'r parametr newydd XSA defnyddiwyd sydd yn ei penodwyd i'r gwerth XSA defnyddiwyd oddi wrth yr leol ystyrfa yn y poriwr. Felly os rydyn nawr yn ychybyffel ac yn llawn datblygu a dudalen, fel hyn, ac mae'r dudalen ar gyfer yr cam 1 yn arddangos fel o'r blaen, ond os rydyn mynd i mewn i'r amresymeg ar gyfer yr math yn cyfartalu i cam 1 ac yn allbynnu y cymwysiad o'r parametr cyrchu XSA defnyddiwyd, rydyn ni'n gallu beth sydd yno fe fel hyn. Ar y llinell 58, dyn nhw wedi ychwanegu yr allblyniad ar gyfer y Chwilota, ac os rydyn nawr yn llawn datblygu, mae'r neges gwach yn cyfeirio at y gwach sillafiad sydd yn diffyg yr llythren y yn yr gair XSA defnyddiwyd, a dyma fe, ac os rydyn nawr yn datblygu fel hyn, nawr mae'r rhestr o rhifau ar gyfer yr geiriau defnyddiwyd
yn arddangos. Nawr, gyda'r rhestr hyn, y cam nesaf yw ar gyfer y cod tardiad PHP i gyrchu geri oddi wrth yr adnodd data sydd ddim yn bodoli yn y rhestr hyn. Felly, ar gyfer hyn, mae angen yn y dolyniad i dewis yr 50 o eriau oddi wrth di ddim i 49 a phan yma'r munigau fan yma $i yn cyrraedd hyd at 49, mae'n angen yn ytrach na defnyddio yr rhes cyntaf a rhes olaf yn llythrennol. Mae angen i defnyddio rhyw fath o cyfrifiwr i cyfrif bob un doleniad dilys. Fel hyn. Nawr, ar y llinell 68, dwi'n wedi sylwebu mas yr doleniad ar gyfer yr doleniad ar gyfer. Ond yn ytrach dwi'n yn defnyddio ar y llinell 71 yr doleniad sydd yn defnyddio yr awdd air trafod yma'r amrywolyn $L gyfanswm yn llai nag 50 i barhau i doleni, ac cyn y dechreuad o'r darluniad dwi'n yn ynediadu neu cychwyneddu yr L gyfanswm i cyfartalu i dydym ac hefyd yr munegau $i cyfartalu i dydym hefyd, ac wedyn yn pob doleniad i cynyddu yr L gyfanswm gyda'r gwer 1 ac hefyd yr un fodd gyda'r munegau amrywolyn i. Felly os rydyn nawr yn achub y ffeil ac wedyn yn ddadebru y dudalen, beth sy'n digwydd? Wel, mae'r tudalen yn arddangos yn union fel o'r blaen. Nawr, rydyn ni'n gallu mewn osod yr amrysmig newydd i brafholi ai ydy y munegau cynhysryd yn yr amrywolyn $i yn bodoli yn yr rhestr o rhifau yn yr parametr XSA defnyddiwyd. Os ydy, felly i neidio allan o'r dolyniad ac i barhau gyda'r dolyniad nesaf. Fel hyn, yn gyntaf, a gyda hyn mae angen i symud yr cynyddiad o'r munegau uwchben yr cynyddiad o'r L gyfanswm fel hyn, ac wedyn mae angen i brafholi ai ydy yr rhif munegau yn cyfelebu i'r rhif union yn yr XSA defnyddiwyd fel hyn. Mae angen i mewnosod rhyw fath o amrysymeg i brafholi ai ydy'r rhif munegau yn bodoli yn yr rhestr o rhifau munegau defnyddiwyd fel hyn. Ar llinell 72, dwi'n wedi mewnosod y brafholiad ar gyfer y patrwm o'r rhif munegau sydd gyda'r un arwythnod tanillellu, tu blaen ac tu ôl i'r rhif, ac os ydyn edrych ar y tudalen ar y porwyr, dyma'r gymwysiad o'r parametr XSA defnyddiwyd. Felly ar y llinell 72, ydyn wedi ychwanegu yr arwythnod tanillell ar y tu ôl ac ar y tu flaen hefyd ar gyfer y rhifau ar y ddau pen o'r llinell. Nawr, mae'r amrysmig yn dweud os ydy'r brafholiad yn wir i ychwanegu y gair gyda'r munegau, ond mae'r amrysmig hyn yn anghywir achos ydyn eisiau i wneud yr gwrth-erbyn, sef os nag ydy yr cyfaliabiad yn gwir, sef os nag yw yr rhif munegau wedi ei defnyddiwyd o'r blaen, wedyn i arddangos y gair ar y tudalen. Felly dwi'n mynd i flaendodi yr brafholiad gyda'r arwythnod y bychnod ar gyfer yr amrysmig gwrth-wynebol fel hyn. Nawr, mae angen i tynnu mas yr rhif munegau $i allan o'r ardal amrysmig brafholiad hyn, achos mae angen i ni ar gyfer yr rhif munegau i cynyddu ar pob doleniad fel hyn. Felly, os rydyn nawr yn ddadebru y dudalen, beth sy'n digwydd?
Nawr, mae'r geriau sydd yn arddangos yn edrych yn ychydig yn gwahanol os rydyn nawr yn clicio ac wedyn dewis yr archwiliad I edrych ar y cod HTML ac nawr rydyn ni'n gallu gwirio a fod y rhifau mynegau ar gyfer pob un o'r eri hyn yn gwahanol achos mae'r gyntaf rhif yn dechrau gyda'r rhif 30 ac wedyn mae yn cynyddu os rydyn yn sgrolio I lawr i'r 79 ac nawr os rydyn yn dewis rhai ohonynt fel hyn ac wedyn pwyso ar y botwm nesaf ac nesaf unwaith eto ac os ydych chi'n mynd i'r tab cymwysiad ac nawr dyna'r gwerthau yn yr doddiadau yn yr tab cymwysiad ar gyfer yr allwedd XSA ymwybodus mae'n dechrau oddi wrth 30 ac yn cynyddu I 32, 34, 6, 38 ac ati ac ar gyfer yr doddiad XSA gwybodus mae'r rhifau yn dechrau gyda'r 31 ac yn cynyddu I 33, 35, 37 ac ati nawr os ydyn mewnbynnu y geriau sydd yn 20 ohonynt I mewn yn y testyn llwch dylai y swyddogaeth yn gweithio fel o'r blaen ac nawr mae'r geriau oddi wrth yr rhestr yn uchod wedi diflannu I gyd. Felly, os rydyn nawr yn clicio ar y botwm llawrytho, dyma'r testyn ffeil llawrythwyd ac os rydyn ni'n y gorfau fan hyn, mae'r geriau yno fe yn gywir hefyd ac wedyn, pan rydyn ni'n edrych ar yr XSA defnyddiwyd, mae'r hyn wedi i'w dyddiadu hefyd gyda'r ymuniad o'r XSA ymwybodus gyda'r XSA gwybodus hyd at y rhif 63. Felly nawr, os rydyn eisiau I dachwelyd i'r gyntaf dudalen I ail dechrau cylchdro arall o'r gêm hwn, fe ddylai yr dudalen yn arddangos geriau gwahanol I rhai oedd wedi newydd eu defnyddio fan hyn yma, ond cawn ni'n gweld. Ond nawr, mae'r chwilod newydd gyda ni, achos fod y dudalen nawr yn arddangos y geriau allan o'r rhestr yn yr XSA defnyddiwyd, mae'n hefyd nawr yn dewis y geriau tu flaen i'r rhestr ac hefyd y geriau tu ôl i'r rhestr. Oherwydd rydyn ni'n wedi defnyddio y geriau tu flaen o'r rhestr o'r blaen, mae angen I ni yn unig ar gyfer y dudalen I ddewis y geriau tu ôl i'r rhestr. Felly, mae angen I ni I chwilota hyn. Felly, yn ôl ar y rhestr o bethau i'w wneud, fe'n mynd I ychwanegu y chwilod hyn fel doddiad newydd, fel hyn. Nawr, ar y llinell 5 mae'n dweud, chwilota dudalen cam 1 yn arddangos geriau tu blaen i'r XSA defnyddiwyd. Anglyn at yr doddiad ar y brig o'r rhestr, ar y llinell 4 sydd yn dechrau gyda'r geriau is adeiladaeth I gofnodi ac ymdrin a safleoedd o'r defnyddiwr yn y gyrfa fawr. Dwi'n yn meddwl ar ni'n wedi gyflawni pob rhan bath ohono fe yn cynnwys yr olaf, sef trwy'r gosod amseru mas I alwyddo y gyntaf dudalen fel rhoddo y data yn XSA defnyddiwyd i'r PHP fel dywysor y cod PHP y geriau nesaf oddi wrth a data. Felly dwi'n gallu troi yr stwnch I dyddiad fel hyn
ac yn ei mewnnosod yn yr adran cwblhawyd fel hyn. Ynglŷn at y doddiad nawr ar y prig o'r rhestra, dwi'n meddwl mae'r 3 rhanbarth ar gyfer hyn. Yn gyntaf, pan ydyn ni dychwelyd i'r gyntaf dudalen i dechrau cylchdro o'r wefan app neu'r gêm, yn le o ail-osod y cymwysiad o'r XSA defnyddiwyd ar y diwedd o'r ail-cylchdro, mae angen i cyd-atodi y data oddi wrth yr ail-cylchdro ar ôl y data oddi wrth y gyntaf cylchdro. Wedyn, dwi'n meddwl mae'n angen i rhywbreddio y data hyn yn gyntaf trwy'r didoli fe yn y trefn o'r rhif ac wedyn i dynnu mas y rhifau sydd yn uniongyrchol nesaf o'r rhif o'r blaen fel yr arbedo y gofod yn yr dodiad hyn yn y poriwr, achos os ydy'r data yn yr dodiad yn cynyddu yn rhy fawr, fe allai hyn yn effeithio y gyflymder a'r perfformiad o'r poriwr enghraifft. Ac wedyn yn trydydd, pan mae'r defnyddiwr yn cyrraedd yn ôl i'r gyntaf dudalen i dechrau y trydydd cylchdro o'r gêm enghraifft, mae angen yr app i hepgor y geriau i gyd sydd tu flaen o'r rhifau yn y rhestra. Felly ynglŷn at yr rhanbarth 1 a 2, dwi'n meddwl y gallwn ni'n gwneud hyn yn y cyfamser pan rydyn ni'n clicio ar yr botwm llawrytho. Ynglŷn at y trydydd rhanbarth, mae'n angen ar gyfer hyn i digwydd ar y dudalen gyntaf. Felly, os rydyn ni'n edrych ar yr ffel JavaScript amrywolyn.js, dyma'r ardal lle mae'r dodiad yn y poriwr leol y storfa yn cael ei osodwyd. Fan yma, rydyn ni'n gallu codio yr amresymeg ar gyfer yr rhanbarth 1 a 2. Fel hyn. Yn gyntaf ar y dudalen 97, dwi'n creu yr amrywolyn i cynnal y canlyniad o'r cyd-atodiadau o'r XSA defnyddiwr gyda'r XSA gwybodus ac hefyd gyda'r XSA anwybodus. Wedyn, dwi'n dodi yr arwythnod tantyllell 1 ar gyfer yr ochr tu flaen i'r cyd-atodiadau. Fan yma ar y llinell 97 ac un arall ar yr terfyniad i sicrhau y fod pob un rhif yn yr amrywolyn hyn ymgychwyd rhwng yr tantyllellau. Wedyn ar y llinell 100 ac 1, dwi'n creu y dillad a defnyddiwyd oddi wrth yr amrywolyn hyn trwy'r gwahanu ar gyfer pob un rhes gyda'r arwythnod tantyllell. Wedyn ar y llinell 103, dwi'n dolennu trwy'r dillad newydd a defnyddiwyd, ac os ydy'r rhes yn gwag, i neidio i'r doleniad nesaf trwy'r arwydd air barhau. Wedyn, dwi'n troi yr rhes oddi wrth yr fath llunen i'r fath rhif trwy'r defnyddio'r gwrthrych rhif yn yr JavaScript. Wedyn, dwi'n angen i gwneud yn siŵr a fod pob un rhif yn pob un rhes yr un hyd. Ac felly, ac efo hyn, dwi'n bwmbasu gyda'r arwythnod ddim os ydy'r rhif yn llai na 10, i bwmbasu gyda'r 5 ddim os ydy'r llai na 100, i bwmbasu gyda'r 4 ac ati. Mae'r hyn yn gwneud yn siŵr mae pob un rhif yr un hyd at yr 6 diged. Wedyn, ar ôl y dolyniad, dwi'n gallu prawfholi yr amrywolyn hyn trwy ei effro ar y dudalen fel hyn ar y llinell 114. Wedyn mae'n angen i lawn dateblu y dudalen oherwydd mae'r newidiau wedi ei gwneud yn yr cod JavaScript. Wedyn, os rydyn ni'n morlwyo i'r dudalen trydydd fel hyn, ac wedyn mewn bynnu y geri ar y rhestra, fel hyn
Ond yn gyntaf mae angen I wneud yn siŵr os ni'n tynnu mas geiriau gyda'r collnod ar y dechreuad, fel hyn. Felly, yn ôl ar y tudalen cyntaf, mae angen I tynnu mas geiriau gyda'r collnod ar y dechreuad. Nawr, yn ni'n gallu clicio ar y botwm lawrytho ac rydyn ni'n diffygio yr mynegau ar gyfer y rhes ar y llinell 112 a dyna fe nawr. Felly os rydyn nawr yn llawn datblygu fel hyn ac unwaith eto mewnbynnu y geiriau ac unwaith eto ar y botwm llawrytho. A dyna'r cymwysiad o'r amrywolyn gyda pwp 1 rhif yr un hyd o 6 digid. Y cam nesaf yw I didoli hyn, fel hyn. Wedyn, dwi'n alusod gwerthau yn yr dillad a defnyddiwyd gyda'r rhesau oddi wrth yr amrywolyn L defnyddiwyd. Nawr, gyda rhifau yn yr un hyd, sef 6 digid, gwahanwyd gyda'r arwythnod tanillell, ac wedyn I didoli y dillad hwn, ac wedyn I ail dechrau yr amrywolyn L defnyddiwyd gyda'r un arwythnod tanillell, ac wedyn I dolenni trwy'r dillad a defnyddiwyd, ac wedyn I brawfholi ai ydy y rhes neu y rhif yn y rhes cyfredol yn cyfartalu i'r rhif yn y rhes blaenorol yn ychwanegu 1, os ydy I tynnu mas y rhif hyn achos mae'r rhif hyn yn uniongyrchol y rhif nesaf i'r rhif blaenorol. Ond os nag yw I mewnbynnu neu mewnosod y rhif hwn I mewn i'r amrywolyn L defnyddiwyd. Ac wedyn ar ôl y doleniad I effro yr llinyn L defnyddiwyd. Wel, os rydyn nawr yn archifo ffeil ac wedyn yn llawn datblygu a tudalen fel hyn. Ac wedyn yn ail fewnbynnu yr geiriau. Ac wedyn I clicio ar y botwm llawrytho fel hyn. A dyna'r effroad gyntaf sydd yn gynnwys y rhifau gyda'r un hyd o 6 digid. Os rydyn nawr yn clicio ar y botwm iawn. A dyna'r effroad nesaf, ond mae rhywbeth allan o'i le achos na dylai y rhifau sydd yn nesaf gyda'i gilydd yn arddangos. Felly mae angen I wneud ychydig o chwilota. I gynorthwyo gyda'r chwilota, dwi'n wedi gosod yr effroad sydd yn arddangos yr rhif mynegau cyfredol ar gyfer yr ail dolyniad ac hefyd yn yr un effroad dwi'n allbynnu yr cymwysiad cyfredol union yn yr amrywolyn L defnyddiwyd ac hefyd dwi'n ychwanegu yr brawfholiad newydd hyn sef os ydy'r rhes cyfredol yn wag I barhau sef I nedio i'r doleniad nesaf ac hefyd dwi'n hefyd wedi ychwanegu yr brawfholiad hyn os ydy'r rhif yn y rhes blaenorol yn cyfartalu i'r rhif yn y rhes cyfredol I nid I ychwanegu hyn I mewn i'r allbynniad diweddaf ac wedyn ar ôl y doleniad dwi'n allbynnu yn y effroad yr cymwysiad o'r amrywolyn L defnyddiwyd ac hefyd dwi'n gosod yr dachwelyd fan yma I atal y rhywbeddiad I achub amser achos rydyn yn unig fan yma yn eisiau I chwilota. Felly mae angen I llawn datblygu oherwydd mae'r newidiau yn yr cod JavaScript. Wedyn mae'n angen I mewnbynnu y geiriau unwaith eto fel hyn. Ac wedyn I clicio ar y botwm llawrythio fel hyn.
A wedyn, iawn ar yr efrog gyntaf. Ac nawr, mae'r effrawad yn arddangos y munudau gyfredol yn y dyleniad ac hefyd yr cymwysiad o'r amrywolyn gyfredol dan y llinell o'r tanlinellau. Felly mae angen i ni i pwyso iawn ar gyfer pob un rhes ac dwi'n yn syllu oherwydd mae'r pob rhes gyda rhif yn uniongyrchol nesaf i'r rhif blaenorol. Does dim unrhyw beth yn eto yn arddangos yn yr amrywolyn ar y uchod. Hyd at yr olaf rhes sydd yn cynnwys y rhif 64. A dyna'r y cymwysiad o'r amrywolyn el defnyddid diweddaf yn unig yr un rhif 64 union yn y tanlinellau. Nawr dwi'n yn gallu godynnu yr allgwydd air dychwelyd oddi wrth y llinell 131. Ac nawr, os rydyn llawn datblygu unwaith eto, ac wedyn mewnbynnu unwaith eto fel hyn, ac wedyn yn llaw rhwytho fel hyn, iawn, ac wedyn unwaith eto, hyd at yr olaf 64. Nawr, os ydyn astudio y cymwysiad o'r XSA anwybodus ac hefyd yr XSA defnyddwyd ac hefyd yr XSA gwybodus, mae rhywbeth allan o'i le achos dylai fod yr rhif 29 yn ei cynnwys yn yr allbyniad diweddaf oherwydd yr bwll enfawr rhwng y rhif 29 a'r 64. Felly, i chwilota hyn, dwi'n wedi mynosod y rhif gyfredol ynghyd â'r rhif mynegau ac hefyd dwi'n wedi creu amrywolyn newydd el blaen rhif i cynnal yr gwerth o'r rhef blaenorol sydd ddim yn cynnwys ddim neu ddim yn gwag ac yn ytrach na defnyddio yr rhes blaenorol, dwi'n yn defnyddio yr amrywolyn hyn, sef yr rhes olaf, neu rhif oddi wrth y rhes olaf, sydd ddim yn gwag. Ac wedyn, dwi'n yn dychwelyd allan o'r ffwrthiant hyn, oherwydd mae'r hyn yn unig yn chwilota. Nawr, mae angen i llawn datblygu y dudalen unwaith eto, mewn osod y gerau, wedyn clicio ar y botwm llawrwytho, ac wedyn clicio ar iawn, ac wedyn, dyna'r yr effrawadau ar gyfer pob un rhes yn yr doloniad. Mae'r rhif mynegau, yr un sydd ar yr pellaf ar y chwith, mae'r rhif yn ganol y rhif oddi wrth y amrywolyn el blaen rhif, ac mae'r rhif ar y de, y rhif cyfredol, ac mae'r cysnllod dan yr llinell o tanlinell, y cymwysiad o'r allbyniad, a dyna'r y gyntaf rhif, a dyna'r allbyniad, ac rydyn yn gallu gosod hyn mewn yn yr doddiad XSA defnyddiwyd. Ar gyfer hyn, dwi'n yn gallu swywebu allan yr effrawadau fel hyn, ac hefyd swywebu mas yr dychwelyd, ac hefyd yn le o defnyddio y atodiad o'r XSA gwybodus gyda'r XSA anwybodus ar y llinell 160. Ar y llinell 136, dwi'n yn penodi y dodiad XSA defnyddid yn yr leol ystorfa yn y poriwr i fod yr allbyniad o'r doleniad yn uchod, sef y cymwysiad o'r amrywolyn el defnyddwyd. Felly os ydyn nawr yn llawn datblygu tudalen fel hyn, ac wedyn mewn osod y geriau, ac wedyn clicio ar y botwm llawrwytho fel hyn,
nawr, os rydyn edrych ar y dodiad XSA defnyddiwyd, mae'n ein penodwyd I gynnal yr achbyniad fel o'r blaen, ac wedyn, os rydyn yn dychwelyd i'r dudalen gyntaf fel hyn, nawr, yn yr amrysmig yn yr cod tadiad PHP ar gyfer yr diwylliad o geriau ar gyfer y dudalen gyntaf, rydyn ni'n gallu heb gor y geriau gyda'r rhif munudau yn yr adnodd data sydd yn bodoli yn yr dodiad neu amrywolyn neu gwrthrych JavaScript XSA defnyddiwyd, ac hefyd rydyn ni'n gallu heb gor y geriau gyda'r rhifau munudau diblaen i'r rhif munudau 29 I gyd. Felly, dyma'r prafholiad sydd yn prafholi ai ydy y rhif munudau cyfredol yn bodoli yn y rhestr o XSA defnyddiwyd, os nag ydy, wedyn I ychwanegu y gar I mewn ar y dudalen, ond ar gyfer yr amrysmig newydd, mae angen I newid yr prafholiad yn ychydig, fel hyn. Yn gyntaf ar y llinell 72, dwi'n yn creu yr dillad cyfamserol sydd yn galw $TMP1A, ac mae'r hyn yn derbyn yr achbyniad oddi wrth y ffrydiad sydd yn defnyddio yr tanllell fel yr arwydnod gwahanol, oddi wrth yr llinell, oddi wrth y parametr XSA defnyddiwyd, lle mae'r cyntaf tanllell yn cael ei alysod I gwagder, yn eri arall yn cael ei dileu oddi wrth y llinell, ac ar gyfer Chwilota, mae'r cyntaf cres yn y dillad hwn yn cael ei achbynnu ar dudalen, ac wedyn ar yr llinell 76, dwi'n dim ond yn ychwanegu prafholiad newydd I mewn i'r prafholiad o'r blaen, sef I prafholi ai ydy yr rhif munudau yn fwy nag yr gyntaf rhif yn y dillad. Os ydy, wedyn I barhau gyda'r arddangos y gair ar y dudalen, ac mae'r prafholiad newydd hyn yn gwarchard y geriau defnyddiwr yn y cylchtroadau o'r blaen yn ail arddangoswyd ar y dudalen. Ond, ai fydd hynny yn gweithio? Wel, cawn ni'n gweld. Mae'n angen I llawn datblygu y dudalen fel hyn. Wedyn, os rydyn yn atgoffa eu hunain, mae'r dudalen gyntaf yn dechrau gyda'r dudalen amwell, nid yr dudalen gyda'r math yn cyfartalu I cam 1, felly mae angen I dileu neu odynnu yr parametrau oddi wrth y cyfeiriad fel hyn. A dyma'r geriau newydd, ac nawr os rydyn yn edrych ar yr cod HTML trwy'r de clicio ar un o'r geriau ac wedyn yn dewis ar chwilio. Fel dach chi'n gweld, mae'r gyntaf gair yn dechrau gyda'r rhif munudau 30 sydd yn uwch, yn un oddi wrth yr rhif gyntaf sef 29. Wedyn, mae'r geriau yn cynyddu yn ei rhif munudau hyd at 63, ac wedi 63 oherwydd mae'r rhif 64 yn bodoli yn yr parametr XSA defnyddiwyd, mae'r rhif munudau ar gyfer yr gair nesaf yn nedio hyd at y rhif 65, yn methu y rhif 64 yn gwbl, ac wedyn mae'r hyn yn barhau hyd at 66, 67 ac ati. Hyd at yr olaf sydd yn 80. Wedyn, wedi ychydig ambell o'r archwiliad, dwi'n wedi darganfod yn ychydig fwy o chwil yn yr cod taddiad, yn enwedig yn yr allbyniad o'r rhestro o rhifau munudau defnyddiwyd. Yn gyntaf, rydyn ni'n yn penodi yn y dolyniad yn yr amrywolyn blaen rhif y munudau oddi wrth y dillad a defnyddiwyd y rhes blaenorol i'r cyfredol, sef gyda'r I
na mynd in yn atrach nag I yn unig ar y llinell 132 ac hefyd rydyn yn defnyddio yr rhes cyfredol yn yr delliad a defnyddiwyd ar gyfer y allbaniad ac roedd hyn wedi ei newid I el blaen rhif. Felly, wedi ambell o chwilota, mae'n debyg mae'r chwil I gyd ar gyfer nawr wedi ei datrys ac nawr rydyn ni'n gallu al dechrau at yr prawfholiad. Felly, ar gyfer hyn, rydyn ni'n gallu dileu I gyd y dodiadau yn yr leol ystorfa fel hyn trwy clicio ar yr enw y allwedd ac wedyn I dewis dileu fel hyn. Unwaith eto. A dyna ni. Ac wedyn I'm ffortiwio i'r tudalen amwell. Mae angen I ni I ffortiwio yn yr boriwr i'r plicell rhiant fel hyn. Ac yna'r mae'r poriwr yn arddangos y geiriau oddi wrth yr dechreuad, oddi wrth yr rhif munudau didym 1, 2, 3 ac ati yn yr adnodd data ag a data. Nawr, dwi'n yn gallu dewis y geiriau wybyddus oddi wrth y rhestr hyn. Nawr mae'r effrwad yn dweud, da chi'n wedi godynnu y mwyaf gwefn o eriau. Iawn, wedyn nesaf, ac wedyn nesaf, ac wedyn dwi'n yn gallu mewn osod neu mewn bynnu geiriau oddi wrth y rhestr fel hyn. Ac wedyn dwi'n gallu clicio ar yr botwm llawrythol fel hyn. A dyma'r testyn, sydd yn gywir. A dyma'r XSA defnyddiwyd, sef y geiriau I gyd hyd at yr rhif munudau 30, ac rydyn ni'n gallu gwirio hyn trwy'r astudio ar yr XSA gwybodaeth a'r XSA anwybodus. Ac os rydyn yn gwneud hynny, ac yn rhifo oddi wrth 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ac wedyn yn yr XSA anwybodus, I fyny tuag at yn yr XSA gwybodaeth, mae'r rhif 30 yn gywir. Felly, unwaith eto rydyn ni'n gallu mynd yn ôl i'r tudalen amwach trwy'r ffortiwio hyd at yr plicell rhiant fel hyn, ac wedyn unwaith eto I dewis y geiriau gwybodaeth. Dwi'n yn dewis yn hapnam ar gyfer yr prawfholiad, ac wedyn nesaf, ac wedyn nesaf, ac wedyn mewn bynnu y geiriau. Ac wedyn clicio ar y botwm llawrythol fel hyn. A dyna'r allbaniad. Mae'r geiriau yn defnyddiwyd I gyd hyd at 79 ac rydyn ni'n gallu gwirio hyn unwaith eto fel o'r blaen trwy'r astudio y cymwysiad yn yr XSA gwybodaeth a'r XSA anwybodus. Felly mae'n mynd oddi wrth 31, 32 hyd at 40 ac wedyn hyd at 50
ac wedyn hyd at 60, ac wedyn hyd at 70, ac wedyn 79. Felly mae'r rhif munudau 79 ar gyfer yr rhif dechreuad ar gyfer yr cylchdroi nesaf yn gywir. Wedyn ar gyfer y trydydd cylchdro os ydym mynd yn ôl i'r tudalen amwell, fel hyn. Ac unwaith eto yn dewis yn hapnam ar gyfer yr prawf holiad. Ac wedyn nesaf, ac wedyn nesaf, ac wedyn I mewnbynnu y geiriau. Ac wedyn eto ar y botwm llawrythol. Ac unwaith eto, rydyn ni'n gallu gwirio ynglyn at y rhif munudau o'r geiriau defnyddiwyd trwy'r gwirio yn yr XSA gwybodus a'r XSA ymwybodus. Ac mae'n edrych yn gywir hefyd. Felly, os rydyn ni'n mynd yn ôl i'r tudalen amwell, unwaith eto, mae'r geiriau gwahanol yn arddangos hefyd ar y chwilen newydd, sydd dwi'n yn newydd yn syllu arni hi, yw pan dwi'n yn clicio ar y gyntaf gar yn y rhestr ar y tudalen gyntaf, enghraifft y gar hwn achosiad, ac mae'r hyn yn diflannu, ond os dwi'n yn achos 10 eiliad, mae'r gar hwn yn dychwelyd, ac os rydyn yn edrych ar yr neges gwell yn y tab Rhoddi ffordd, dwi'n yn amhau, mae'r achosiad o'r gwell hyn yn dod oddi wrth y gwell yma, sydd yn dod oddi wrth yr ffeil JavaScript amrywolyn.js, oddi wrth yr 40 ar 10 llinell ar 20, ac hefyd y 30 llinell ar 20. A dyna'r 30 llinell ar 20. Ac os ydym mynd i'r 40 ar 10 llinell ar 20, mae'r gwell yn tarddu oddi wrth y llinell hon, achos yn y ffwythiant hwn, sef gwirio geiriau, mae angen i ni I anediadu yr gwrthrych ar gyfer yr testyn flwch, ar gyfer y mewnbyniad o'r brawddegau, ond ar yr dudalen ar gyfer cam 1, does dim yr testyn flwch hyn yn bodoli, a dyna y rheswm pam mae'r neges gwell yn digwydd ar yr dudalen cam 1. Felly, y datrysiad syml ar gyfer hyn yw I prawfholi ai ydy y gwrthrych yn bodoli, os nad yw, I adael y ffwythiant fel hyn, na'r mae'r llinell newydd ar 27 yn prawfholi ar gyfer yr bodoliaeth o'r gwrthrych ar gyfer yr testyn flwch, os ydy'r hyn yn amddiffynwyd, felly I dychwelyd mas oddi wrth y ffwythiant hyn. Wedyn, os ydyn na'r yn llawn dybri yr dudalen, ac wedyn I clicio ar yr gar achosiad, mae'r unwaith gwell yn dal yn digwydd. Nawr, pan dwi'n yn ychwanegu y prawfholiad ychwanegol ar gyfer yr nôl yn yr amrywolyn gwrthrych LTXT OBJ, ac wedyn I dychwelyd oddi wrth y ffwythiant, does dim unrhyw neges gwell yn addangos, ac hefyd yr un peth ar gyfer yr ffwythiant achub ffeil ar yr llinell 14, achos mae y ffwythiant hyn yn prawfholi hefyd, neu yn gyrchu gwrthrych ar gyfer yr un testyn flwch, os nid ydy y testyn flwch yn bodoli ar dudalen hon, neu os ydy yn nôl. Felly I gadael y ffwythiant wedi hyn, mae'r neges gwell wyth yn tarddu oddi wrth yr fan yma,
wedi ei atal hefyd. Wel, os rydyn mynd yn ôl i'r gyndafdoddiad yn y rhestr o beth i wneud, i chwilota'r tudalen cam 1 yn arddangos geriau tu blaen i'r XSA defnyddiwyd, ac hefyd y 3 rhanbarth o'r chwilen hon, dwi'n meddwl rydyn ni'n wedi datrys y gwall yma. Felly rydyn ni'n gallu troi y stwnch i'r dyddiad heddiw, fel hyn, ac yn ei symud i'r adran cyflawyd fel hyn. Wel, dyna ni i gyd ar gyfer nawr. Fel arfer, mae'n bwysig i gefnu i fyny neu orbed ar gefn, ac fel arfer, dwi'n gwneud hyn trwy pwysio ar y botwm rheoli gyda'r A yn y pregell taflun yma neu'r eddyl yma, fel hyn, ac wedyn y botwm rheoli gyda'r botwm ec ar gyfer alysgrifio, ac wedyn y botwm angen gyda'r botwm D i newid yr pregell i'r ffôn cof allanol fel yma, ac wedyn i pwysio ar y botwm rheoli gyda'r botwm V i bastio i mewn i'r pregell ar gyfer yr taflun neu'r eddyl ar y ffôn cof allanol fel hyn. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ei darllen yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.